Kirwe iguru y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse y'amorokero ine kwa yaiteire kiro monto asense gatomanyate ona yaiteire mwancho murigereria nigonda somorobilio umanyekanite buna na yaiteire uyokoleto mona inche Sara Nyarangi ontita litskolia rero nigonda se bunge ya Bobasi ase ward ya Masige West ase kenyoroge korokwa umuobo asende numungino yomo ora yaitira sobuguma bwa nande nagenderete gwitira utagete kora sanga na intwe ase nchera ya mogo seyende weterere na bakuru gosegeta ande kero kendo mwancho murigereria onyumugano eno gukune nabo kuru abakonyi buri asoko nyaranya sago sisendi ogwikeire onko gosaba obe na intwe goika omoelio nabo gotubate gwetera se mitandao ya Facebook mna Ndizi TV News nabo igo nsemo ya YouTube Ndizi TV News nabo igo nabo go tweet @Ndizi TV News nabo igo nabo kolika SMS gwetera se namba yesimi yera se TV yao igo na kwariganire kigima ekero gosanga noyo minto gaigana atarire gocha asinka yaye karibu sana mwanchwa umurigereria karibu sana mungina ncha samariete nkuru kwali sinyamba kichemisi iganonka Masige West aiga no tuli Masige ime bona mwana ebunge ya Bobasi amwa Alice mbia mono Alice nimeta banta bangi bayetere nae kwa yetira manga sobugima bwao mwaka kikwa nyoma tugo chenkeye andekero kenararia ya kwetere tase nyuma ya wikabono nje na cheta 1996 motienyo nani nonda no na chitenkanyora buri mubware ngoboke na remera tingana nje tumuga kuyone ikagera nkaremera linkamenya bono abo twale kuna chitenga chakira kogende kondo bono kera na nyoro mwana one monene na manyorete 1998 December abo na manyorete litangani kera na manyora none yankanja buri tari kubika muga kuya kama konde kondo kusu nkamanya kanyore nyaruka yare kumubwati igombwata abana batano nyaruka ya maba muraba bane wono nabo ngite to bugima bokongu go tonko gende konda no mugaga nabo to ko gende konda kombona ndi kunkura nywa lingi aron kunywa lingi paka no nyombo morembo uri kubura lakini rendere aromna yaike uirire ngora atigete mwana munene kera etete no nere na baro chingane kone kya mobera kya ro etire tabwati chibesa amagisere ngabwata nandi mwaka kya kora abwata 320 2011 yebona nabara chieta sa chieta kaswa kuse nyumba aroti nkomanya akamutiga kamutiga akachiaga taibu wa muira chikoiro ra chikoreta se skuru ya nelio banyi achikonyereta iguru lakini rende kamati ya chete kamuye kamubona nande nsemi kyo mwana yakurigi ando kumuira niko bwayichi aetire nabo mwana iranete gocha agasabiruri bage skuru yange koruku kyobeki lakini rende kamati gache gante biya gana ndi nabara mubugoli nanda muira chikoirora kamati kamuira gachikosomera bwoye kera somo mwaka oyomo kekabachi tona nchiro wano no mugako nere wano mune fisi ya muburete atware tobwa bagoikasenga wano nkabwata ngakore kwire ndikere chitona chiacha nkarore ndikichacha tigamurusi ali asari chibesa nkomina chire egere guseni ndiki chibesa ngagachira abandi none nyumba ngamareta ngamuira nyamaji nyamaji tukateiwe twari kuru chibesa nkasande tone tokon nganyore chigo cha abandi bakonyirwa abandi ntori gokon mwana agasome angita mwe yemo ngamurusio nganyora bwana agunya goseriku bintu mbita keiri turusime okokora kwae kwari ngukuya ngamurusio report card ntware koyo kamuira kiobegi na ni kwire ndiri yare gokora matemu ari report card agasoe sukuru na ndaka bono na ndaka kora matemu asakorete bakamwanja kabero abasome gosoma kwae baka kora litangani akanyore B-. B- dizitangani njare kogenda point nche isei na ndaka irano
bono nabaite takande university wetere university ntutu abwate kende no muchango twarangiriti bagatusira renda akagenda nguchiko graduate yale takureti inyaruka rende nero naba yakorete bono muna yakora naro chibesa nari chiaringi chinke bono kuire busukuru rende oboke oboko buri okunyara busukuru obu oboke nabakorete ritangani akanyore C minus elia kabera akanyore C bono ande bwe kagatenguira nari bono gatatu mumuru umwe abatete nga bono tigangende musabire ribaga agende gusoma akanda kumusabira riambaso akakobesa rindi bakachibesa akaru bono nga muburi gakia kuirura na besa ntubwati na abana bandi bali skuru agateba tigabere skuru bono rindo nyoro turi kunyara gukwana umwana una barakogeche mamokora gukana ngani sekera nyote ngani skuru akaira na abete sora kaburi na anda abandi baro lakini nabairanite nukuira na kwae na bakorete biya bono muna ndwarete nguikane bori yemba korete okorire mbuya numumura nakora bona ataite na erande kuirura bono morembe tabwati ani mura isaranse mugambe komoyi bono chinse chinyinge ndira gochana ata bono kiagere kende nkiitoro irandira nere bono bonda nyoru kungiraniri bo na bajansa na mwegesiri ochiko gitaka okero sikiasi nyogenda bwati chinge chiaru tokenda no gukumataragire bono nyora besa nchi ya koirora na bandi mbaro abandi muna na arwarete bono basareti kubakabera isiku mbache mbanyare twana school mbanyare tikoenda school kiagera boko tatu mwabo konyora kwaye kwari ngogoke bono muna asogete kurigi bono arochari kweri bunane guchibaga guchiburwire na guchiasa abana kisinya ngwika turasoborere bwa umongina Alice abana gwikira bono ega barasomire mbatatu abandi babiri nabake ahubwo mbali bake oyo mona arengeza uriororekanansa omokare form 1 igo tali bana bake aya form 1 yale ono muna chibesa chia buri taro mbaberete tamukinga ya gatatu mbachitende tibu batali goche skuru buya bakoyo makara rwara kara menya nyamache nyagitali lakini rina chitaka bwana matemu takore tiaro lakini rinda bali mumbatete bokonguta bwati na bakonda ne report kati yetamu yamage bona Alice anye fisi ya lengo bokongu engenche kabire yo gwate bobugima bwa no konya gukora chikonda na gusira abana bawo mukubwaterana no mugako ense moyendagira ero na kimware konyora gutire karomo minegete amangana yesku ense moyendagira ero ngo bayalenge gasi lakini ntware koraranchara na bongo ndeke barua na kore byombebi onyore kwaru kiombe wajikobogoria kobogori muna bonekera abantu bakogesa nabogotebia omuntu nge bitumeguni kwa mwakana yagera ya piti kwanyore besa iba lirio kuchikunya gutauri omotoriro bono kwanyora okuminyoka uche konda gokurwa school wakana bono botwari kunya goita igata tigabono muno na arwari taro bono mugako utari kunyara byonsi bono konyora kwaye korogoke bono achikurigi nona abana abanyora na arete chiribusa to bono njiri kunyara goikera bono chisinya bono onyora bono abana bakobera isiko bono nanchi bono ndi zinyuki ndakore bono nachaka kwerenge nga bono no ndirinde buya kanga muna ababake kanga nabasoki ndinda ababandi umumuru yo gutaka kwirana nenyarukeye bono itagete kwenda university motai bono na isugurika bono onyora tindiko kore tindiko nyara igo bogima bwabeiro bokongu bogima baruno bokongu na bono nindo je no bokongu stiri bono kiagera abana bonsi batagete chibesa bono ne ari okuri none era kare kumwakere simya kuburi nga bono inchebwe kamanya nyure nga inchebwe kankuri kare bata kumwakere simi igo tamanyatika ya bono ye igete yakara cha saringi kokorera umuntu kuchimeru akamutebi umwana urwarire ngwachete komorora nyagitari ninju na kwachi besa kire wiki kwaba gukugurira umurwairo ya mariogo bono renda mariogo bono nje na bagutuma guchiese kati na mariogo aina nyora bono nyora guchisukuru echiko bachisi abachisinyete bakagoikerero bono na batebeti bande gwatendire mbachieti bono no balesi abayirirende gusaba bamara mwabo mugakogo baiseke baminukuru seino boiboru baiseke bamintomba bwati mono lakini rendo mumuru minto yo mere na eru akarangurira mariogo bona atatiganera turuchina bwate family oma etembale bagusugurika bakendagira bona ko batukuja kumwakira simyo nya kumuchanda boiri
Alafu rende Alice kerona acha wantiro wata abana batano nduchingi nyumba nigere ya moti ndarore nyumba ya abana asiri aya mero na bero ikiagero chuta ke kurigie visi okonyoro no ne nyumba bono okonyo pesa njicho kwanyora bono kereta yo tigandusi moya imenya yani ndiro kwimini gwa koromuna richara bono nje tigandare ne ikera ali siba gukorara bakano ogoteba inchi bono na murara ga ense mukiagera naba nabani bono mwababu mwabakora nabo umuntu kunya gwitira igo bono ukubuga ni iche indi baraje bakora aba bonse injaga ko bikore bono nyora rindi bono yo mutigaire na chaka kubikora ta kubinyara bono rindi tigara konya bana no mbabere kusimba chakonyora bamukoe bono na wate bane university agendera tusire gukora ngo graduate ataragira graduate okay iga masomo arokori omunyaruka nere nkayari wantebe inyaruka njakorete kururia mbasa nero yo tukaribishaga oinu muswati gete nyaruka yani takeire kwende university njahetete ne P-. Bono rinda achiete ase yanko yae arabera ramanyigocho muchando yoro chibukoremerwa nkayo chakirite biye gosengi kiarenge kora umedra boguchaka buna riwante ikwanyo matwe ugachakira chikonda na bo muntu akwelewa lakini karo mwaberera senyoma ogumangu chiburi bwonchoreria bwonchoreri bore atatiga bono aga eso bwonchoreri oko obore me bwari ngoboke yebona chibasa na boku kaninga nyore ngore gusene migondo ndeme bono ande tugaika goikerwa abana bese sukuru umugaka ngonywa renga bono gocha kwenuka ngabana nguchi bare sukuru okay bono akanyora umwana umuikereirwo etira tabwati chibesa akanyora bumuta ko bunyara kale bachasini bono garaje kumanya ngabana naba mwimu bono ali achagite kuriki chibesa kale bachang igona community yake yari bono akanyora tari ko tabwati besa umwana wetire abandu barachake gose bono akasoka ngana ria uchikuriki chibesa okay bono chaka umwana wetire no chaka kuchiriki nchike umwana chigoisa bono bokongu bwachakirete mono na korunsa bwarenge nganchi arengo mono bono ne chibi barua ekoroche na bora tore chayo wa misi ndero baikiri 200 mugondo batore chayo 200 lero chayo bono lero na rie ikire siringi 8 kale yarengi siringi 3 na kitwa chakirete goto iye kiro squeeze siringi 8 lero siringi 8 bono lero na rio koranga chibesa nchiro bono korwabu na bachiare ko bachinko ngukawisa bichibesa no atari kyobe kyora ire chichi comment bono boko nyoro chandikete na abana bakaka okorwani okunya koru kimura igwane no mwalimu abokunya koru nkenge kwanyora gwatoboy diamond mwanchu murigerere igo turi no mongina Alice oyo gendete ko sangana inchigoro yo muganoye buna chakire tubuguma bwanse gusubuguma bwogo kore gasi ndito chikonda uroche baigo buruire bwa mubwatire abwasto guchikoira na karuto rura somotimoko tukwanire igoro yo buruire bwa na boko moranga mbiyare kulinda somobero ya na igwete bobe igeye Ndizi TV to baisa gusuka kwira na tore asegekeke kirubusyo Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ryubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe
Esukuru yoboroso ya Jubilee Day and Boarding Primary School. Ni sukuru jekerero. Ibwata magacho yichi permanent. Amacha maye yukunywa. Estima asegrasi bionsi. Neri bagali nene asaboroki wa wako gosoria. Nebinto au wago tumeka asoko gosoria. Mbabu ate swimming pool yabo. Ase wakwegeria aboroki wa wako ntimbo. Naboigo nkwanjira bale abantu koreta abana babo. Amatuku yi weekendi wako ntimbo. Nigebwate aboroki abaisaine. Naboigo nkuru wabali ndagera buchia saboroki wa babo ekiro bali sukuru. Ayirira bwanko onyorera umwana olibaga ase sukuru iyo. Asoko batarira ensemo ya Gesonso opposite Mount Kenya University. Gose ubakire simi ase namba nuti isano na ibere eyemo isano inye kianda isano nemo isano inye. Gose nuti isano na ibere eyemo inye isato inye nuti eyemo kianda isano na isato. Jubilee Day and Boarding Primary School. Nyorero mwano chisemi chebire nkobigoro. Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na kounye chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni metambe ebitamba byukwarwa burere ne byogotubo moito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chitai chichisukuru au naboigo nkokora bali embroidery korosya bali chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosomwa kiresi mirut ase namba enoti isano na ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti. Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chonzi nebintu byo gukorera chigosori. Umurigereria bwa television ya DZTV nigo togo gwakira mbia muno asoko genderera guturigereria butambe bono TV ya unambeyemo yumuno bweke gusiye nige gokuburia kujyakire kura asichi awards cha Communication Authority kuza awards umwaka w'ikiri bwibere nemero ngebere nebere rike SMS erieta kuza na kuyituma guchia senamba eyemo isano nemo enoti eyemo urike county okurwa kisi gusenyamira na boigo county ndeyonsi asogo tonyora kurwa rika DZTV bune television wanchete ase kategoria free to air television station DZTV obwansu ubwomugusi niko togendrete kogendebirengo byigoromono. Soa asumutandao ensemo ya YouTube urikirieta DZTV News abono konyora chibicha siabarya baito bemerubrio au boigo tonyore as Facebook buna DZTV News aigano DZTV News obwansu bwomugusi DZTV obwansu bwomugusi. Mbia munendo mwanchu murigereria oliogenderete kubwati umurubirio na yaiteire ekerona gotebinda ase bunge ya Bobasi eward ya Masige West ase kenyoro kyomuobo nonde numongina Alice oliogenderete gontebia mange igoro yesabari ya yobugima una botali obwororo gwikira bono iga ande bono iga karo kumurigereria naro murwaire gose narwarete ekeronga nende turakwanira na ndo muchando ebu burwaire nkiki arenge na kianyarikanete mpaka agenderete kurwara gwika bono iga igoto suka ekaro twiranire na ndo kurwa ase omutimoko mungina Alice twiranire kurwa omutimoko watabanga obugimo bokongu mwatemere kubwatira no mugako kurende moraisana nchiraisana karo kende Alice chiskuru ngwana na chire chibasari osana ne constituency ya buna ya Bobasi ntomete chibasari nkuru guchire kwana kanyora chibasal chiko konyera abana ba chibasari ga mune che secondary nchiri guthoka raisi nando che yani ndire muna baba chete kuru form 1 mpaka form 4 tindo chinga basari nchichete Bobasi lakini ese chi university arona nyoreta sumu mwana uyo munene lakini echi secondary njeti nyoreta nayo taranyora lakini anengo nyora bali
tari raisi chigocha nchianya gocha nchana gocha igona beki barua kerororo kibarua nkerororo kero kina nayora rigi uru kiagera bono chitayu njira kirendo urakora na boko igunga nchache nsema yabo machoge boko kanya kiaba moche moreteru kwanyora chinga kicherire nchiyo karangu gori realisi ndo chenga ni goro mugima nonya na afya ndo chenga ni yerengia lakini wante binga no bwato muchando no rualite muchando kiyo na ende na kiyo chage tonye gukunyura boronge mpaka oikira se goikire nche na chage to kurwara katonde giteiga karinga gasini ni gaigora abaga chage to kunya gusuka sa ibona gaika koma igora igonga yomineti iga turuberko asorobere Ndi yarengeri ndi elia gatuna kuga chage tugocha ndo tenga no mwaka uri mutinyara tinkonyara asa ya kanya kwa rende akanta ku kanya kukine kusina kuka kine terende asa ibona gaika kauma kauma na bondire ndale masako okay ona igungo sara na bere ke no mara kwa bari nkora na iwo narosa na araro na ndi mambi nabukirira kyare kukwabukira ndo kubukirira ono na waya ikere ka banga chanka igunga bona ansa kondoma kera ansa kondoma nkagenda nyamache igokorwa ansa mo igakurugoro achagiringa ni mache byale korwa ibisini ni lakini rienda asa ina bale kigo kera na enda nyamache bakakore kwirinde bakandikira mario kokogende kera na chikuika se moiso bagande bya saya uikopi mumanya kokore kwirinde umagucha kurwali kuno twakurikira mario gayo ko ndonyu kore lakini elibono mbachagete gonsibi asa kadonda uko bagansi bakamboera ara arenga agera kinya kere bansibi akabangane ne hasini bagante inje kogenda busungu mbali gitiga bumunya gitari na roko banya macho monene ampine aire ajikondetera machiho lakini kere bamurigi akabura kere bamwakire simba akabatebi tigacha ndi busungu straight gacha nganda busungu kere nakura mario gari bagante yo gukura ogende nkagenda umunya gitari uri tatoka raisi kyare bantebe tiagutuka rimo mandi akambura ngateiganya sana nene bora nyoruiranire kera nakanya tinamonyora nkaira nagocha kibesa nabwato mumuru yo monene nganyora urwarire agansa arwarire gurende kara kwa arwarire gungacha ginacha nandi guike chinde chirigu rankagenda kinenda naro nganyora chiraini chirioro chokobekobeke getagwe se computer umuriro torengo gikabo gocha akero chabonere ini karengu tokobwati ngate nkagenda bakamari nanda siba kurwarira bitabo kadai gumnya kitari istirita tayo yandora akanya bakasanane arona bona muganyite bakasanane akera na enda twakwana nere agante ino gwate chibesa chiri 1500 ga na ndengo kutuma singo kutuma no gwate 1500 ngamutebie ni mbwate igo chiri bwisatu kere kamati yachete ekamburi ekati yale kuchikonacha chibesa njira hetu no mumuro minto anache kati njena bugitanye na chete karaga chikona cheri agatai ubono tegokori ngamate ya yanje na tani mbwate chibesa lakini ye style ngo ikekera timanye agante ikondo chitiga kaonya kobana wasi nkabera abuna batenenete mumurana ari twanyora tumuiriga bakaira ntukwanete na munyagitari ngamutayo kwana numumuroyo agakwana nera akamuboringa kia kamataya ya iwe agakerurie sini ngabatai na morora no ari nande ntwakwana nera urio bataya ya soka tarene ngabatai twakwana ko munane na tire gita bakamwakira nera bamwakira akabatai gitabu eke mbwate lakini arore na bayimugete bwanga akagenda kunsugurekera abarete ibintu birinda akabwata akatente bituri kusibi kubona akanaje nyameria kerana chaka ariko nyabamanyira umuchando nga ningi gose ya bone style bakorete ya nere tro chimuna na tumitunya machi ngate unge bakwenda bakoreka inche bono rende nkarwa maereso kerana arwa maereso bagachaka kubwatia maereso ari nabaete
ere bono na bakorete igo akabatuma ase bare kuira gochi kabara kere baira na gocha tukaenda tukagura mariogo tukaira na gocha kangachaka bono gwiki kaira machifu tajeti kere bairete Kisumu tacha kera tacha boronge nandi bagateba tuma chibesa chinde ibitini chitume gochi Nairobi machifu gose nache boronge nandi bagatuma gochi Nairobi wiki nchare ibere bagaikarinde bagatanga kansere stage yetu one gaikera rende bono nabo kunya gutumika mario cancer stage 2 ono mogako yone muniri omwana oyo arwarete igata keirairane otabi gunchu no murwaire ono pesa tabwati nkanyora agonte bingende kamutainje tindi kwenda njigotangunje bieka ochiete nje no bintu biri artinje tukuye ono nabona igitara mario gondende ayi nabona ari kunya kugura natumika egaikera n'abantu mbaraba bakonya ya yekinyecha bakoni kubosongo ono mumurumi ntakera musigane tocha kabarindi nabo chibesa bono mugaka gutuma na letero nayo yakubuse ali yemeteri akiri ndalis stage 2 ngorora teri atambe na ngegere nkiota gushakira chi clinic oyo wa marioga nyagitari buronge nande nabo kubwena chi clinic yete chibesa chi kubora chibesa hasta yo mutiriti igora oko ase no endiria roka ngetwa onetikare kanga no na asa bana tuoniti ona ase no buri munabuo ubo iga nande buri bwigiteke na bwikimate ona ase tayura teboni hai kera no utaka ko babegera no ne nyumba ona ase tari isaini ya bona tutiga no ni ko chabuga barabeke ona ase ukuri matakoreti tayo nabotu mugetigo bona botu mugetigo kerore buya ntwe tuguri magachi marakoba kwani chinse chamambia ko igo korore gasipaka bunuriga aya tokunya ko chimugondo naki nkoyiguba otanga omonto nkoyigure bororo nkoyigure bororo bonde bunurigo agindire ndachandike no kurara ngusinyi kurara no robe gorundiro guchikurara wasinya no ga gukurara kwasinyu ndire bono gusinyu kyo korekera ure nyumba na boko kobokarinde kwisaransa yaira ndiro konyora munekere mburi twete yani obokendu tori konyara koboka manzi no gusara ndiro gusara atatigarero muna bwa kiense ya mesetake na lindo chenga no ni chendo chentale tesikana ali kichinye na bekari muna marago baya twete na ararete none muna bakonya kuruga njendaire Pole Alice nyasaye naro no chobwene chibasichari gutuka ochake obugwene bwa bompema asinge njo cancer stage 2 tirachi atambe mono abe kunyara ko ba contained nabe kurwali gwere kero bwa manyikanire mapema bona Alice na kimoko ekero utari kuchia konda abana ne skuru bali nakindagira moko nyora gwikire ndagira ndiro mugako yara arugose chitigare no ninke muna bono chiaba liria abana bare okorera matemu kumusaba baengi chibesa rio katurauti ande konyore kera chirete chiwikibire na berete isikamu no mutenyi muno ogatatu bono ni chiwikibire chari ngakaye kuchibesa chiwikibire bono akabo gutumira abana bali ekara abo kubatumira uba okora matemu ne kubagurira into bya matemu eri buga tumete ntubonero yabete gutoko neri abana barwete skuru inyeruke iyo muntu nabo aramurangiria aende kibarua usomo murana aro ibakorete kamo nabo bakora kwanyora baretire ngogurire magutonde kende kali sia bantu na bangi bakurigireria umurobiri uyu nayeteire wetera sigita sini gitu kya TV antuna bangi bakurigireria bagusi andonsi Kenya ngima onye nisiko yense ande mbaro bali machi ngumbu chinsinyo ao tete nkwedeke mukwane na barabwo obatebi ngana ya yemo buna bagusi njaboniga akibuna boniga igongo sabanyasari kwa njambwene na abana aba bari isiko yani enjira yari gutuka bagende sukuru yari ko babije kyara na kero konyora tori nabo umwana agocho buri ngaki rero igotindi ku sukuru nonda bono nyora ne ncho yako buri ngongorete kinduarete ndire bakocha muno moka agocho ko buri igotindi ku sukuru mbora no ku arenge ko itabanga nganko enda ndi sukuru
bono kwagaruki na mataiga gitiga kunyugirira ikiagera ngorete ki indwarete bono nyora timbwati kende ngunyara kubaira niri kiagera timbwati no yongo chigosaba tinkwenda kokobesya umuntu chibesa kindwarete ikiagera tinga ingo chikoriki korumuiraniri bono ekombere sita asinge nchukubwena Alice ni chibesa utakire kiagera ukobwana ni chibesa na abana aba ni chibesa batage ebyo sibono bita intabwati bono nyora ngenchera yari gotoka nkonyeru abana aba barusi ko bagende skuru na injirende nare ko bwana na bayare ko babuya ni mbera no ni siko ni ntakorokende na beko nyare kana ko baroje na bayire buyo ko tayo mwana ngaki keri ko korukenge na bako nyarire biyo Alice no bata namba yesimu ora abaye namba yesimu namba yesimu mbwate ni kwa nango 07 0 360 61 51 nande nyirori 07 0 360 61 51 Alice abantu mbali bagwetera amakongo buna yao abandi no ikaransa buno ikaransa tega mbali gwikaransa mbose mikiora abantu bandi bagwetera amakongo buna yao gendere to gwetera engana yogosemia nande yogosemeria oraga niko tebia abantu bandi bali bagwetera amakongo buna yao gendere to gwetera bono nkonyoro ori ng'ekero otabwati yani ndire ng'ano echanda otabwati tiga gwechanda remereria ase okonya gotema ake nabo okonyora gokonya gosuka terikoreng'ana ng'ekwaira nari mage none chibesa kero okoira omwana esukuru tochibwati tari ogocha gochikani ng'ani ochochinyoririo ndiginke gamba na omwarimu nabo okonya konyora omwana okonya gotigera ogosoma kwanyora omwana okorire esukuru Mbia mana sogo twanchira weekend yao twagambire naye igoro ya makongo ali ogenderete gwetera ama ene kwa no ogenderete gwetera oyo mentalis kurende abagusi na abange bakurigereria umurobero oyo naye eteire nekirenga mono mwancho murigereria no mugano buno oyo gekero oyo mina gotebiri gosaeresire onyo kubwate nkoro yo gokonya nabo gokonya mungina Alice naganetio bokonyi bwao ama ene narwarete no nda senka yae igarwarete cancer ere stage 2 bonoiga na bagokonyeka nje naye tware kubwata tubwatirane egera tomokonya senchera ya mogoseyende igo narenga ase ward ya Masigi West ase Kenyoro kyomobo ase bunge ya Bobasi gotoka ase county ya Kisii tetokore iga naende wiki egochari tukoria Jumaine nje nigo nkoro kwa Sara Nyarangi Ontita na botambi nigo bagoteba kora maya ogende omurigereria bwa televishoni ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito